Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video, sono Favij E oggi siamo tornati su Alien Isolation che era... Ero rimasto in quel punto bellissimo Già partiamo benissimo perché Alien non mi sta tartassando i maroni E questo è... è un vantaggio, anche se non so dov'è Ragazzi dove cazzo è? Giuro che l'ho visto Siamo partiti in man... perfetto... Giorno! Merda! No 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 Cazza grazie, l'umiliazione E' stato... è stato bello, è stato be... Perfetto ragazzi, se il video mi è piaciuto Ma se hai tracciato un commento mi piace... no vabbè dai Da dove è uscito lo sa solo lui Io non lo vedo sopra il soffitto, è quello... Regà non era nel soffitto Non era nel soffitto E va va fai veloce minchia Giorno! Regà si è buggato tutto Che cosa sta succedendo? Ho buggato il gioco Meraviglioso Ragazzi allora non ce la faremo mai a far sta parte Questo dovre... eccolo ci siamo Minchia mezz'ora per sta parte Fanculo tu Alien e quei robot di merda che prima o poi li becco La testa di inizio Bobby! Sti io sei un figo della Madonna Quello mi spiega dove devo andare che non l'ho capito Ragazzi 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 veloce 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 Vecissimo Mio dio Mio dio Ho visto ho visto cose brutte Regà C'è un t... Cos'è? La vedete il pallino verde? E' sopra di me, sopra di me E' sopra di me, sopra di me marietto e sopra la marietto merda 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 sono andato sono andato sono andato gesù gesù posso uscire senza che quel tizio mi trituri la faccia ovvè nononononono nononono non ha visto Non m'ha visto Non m'ha visto Che botta di culo pazze Ficcatelo nel capranzi questo Ragazzi non so dove sto andando Dove mi posso nascondere Sì Sì Santidio Sì va C'è un culo l'ansia Gesù Devi morire Ma sei stronzo Nel cervello Ma eri andato via Cioè ma io posso passare la mia vita In un armadietto Mi sembra di essere Sotto bullismo ragazzi È bruttissimo No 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 Devi capire che sei una persona brutta Brutta proprio Sei brutto Quindi te ne va Te ne ve lo via Ti togli dal cazzo No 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 Scherzavo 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 No non ci credo È entrato con la faccia dentro però A caso Io certe cose non le capisco Però non importa Ci sono dei bug bellissimi Ho trovato la via raga Però non ci ho messo un'ora La scatola si è mossa da sola A caso Bello entrare nei condotti Che non sanno dove Giorno Bella giornata Vero Salve Guarda che bello Che bello Tanto non mi puoi prendere qua Suka Minchia mi son cagato addosso Non mi ha cagato a me Non mi ha cagato Che culo Buttato a merda Tutto il locale Capite che questo gioco Mi dà sui nervi Lo capite Perché mi dà fastidio Che un pezzente così Ah non mi avevi visto Ah non mi aveva visto Perfetto Se non gli sparavo Non mi aveva visto Perfetto Buongiorno Salve Bell'uomo Ascolti Si è accorto che sta camminando sul niente No perfetto Non se ne è accorto È stato molto bello Se qualcuno mi spiegasse Che cazzo devo fare Ascolta C'è gente brutta Buongiorno Ma senta Ma che bello il suo amico Soprattutto Ascolta Tessera d'accesso Ho trovato la tessera d'accesso Grazie a Dio Devo andare dove ero prima Praticamente Il problema è che non ci arriverò mai Non ci arriverò mai Non mi ha visto Come cazzo ci arrivo Dall'altra parte Se questo pattuglia Qua davanti Se è messo a fare Avanti e indietro Qua davanti Sto coglione C'è proprio qui Cioè non puoi Non puoi andartene a fanculo Guarda io Adesso torna indietro C'è un fottuto condotto Devo arrivare lì Devo arrivare lì Praticamente È impossibile Non ce la farò mai Dai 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 Veloce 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 Sì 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 Ah Godo Godo Regà non ce n'è bisogno Adesso corro di brutto proprio Quella è la porta Quella è la porta Quella è la porta Quella è la porta Non c'è Sì Sì Dio mio Sì Ce l'ho fatta Anni per arrivare qui Ci ho messo gli anni È stato veramente tragico Cioè praticamente Non lo voglio manco più vedere Tu l'urido pezzente di merda Chi cazzo sei Non dire così Pensavo potesse essere lì È diverso Ora dammi il codice Cioè tu sei stato qui Tutto il tempo Tutto il fottuto tempo A fare un cazzo Mentre sono Una promessa Mi dispiando Passo nell'altra stanza Per inserire il codice E preparare l'ascensore Potremmo usare la testa Sì sì bravo Bravo zio bravo Muovi il culo Veloce anche Anche prima che ti pia schiaffi Cioè Regà è stato orribile Basta Colgo le mie cose Poi potremo andare Fai con co Tanto non ci abbiamo fretta C'è solo un alieno Alto 4 metri Che vuole squartarmi la faccia Però Sono dettagli Perché rilevo del movimento C'è qualcuno oltre a lui Cazzo Non apri la porta Cazzo Lo sapete Ce l'avrei scommesso Sei stupido Forse È andato È andato Scusi lei Buon uomo Ci sono mica dei condotti Che portano qui No perché in tal caso Ce l'ho nel culo Dove che va Di qua Elevator Elevator Perfetto Perfetto È stato brutto Bello giocare Soprattutto la mattina Giocare sti giochi Non lo so È divertente Mi fate andare via Ma qua sotto ci sono mica Le sorprese dell'uovo Kinder Mi sa di no vero Dove devo andare Cold Cazzo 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 Non ce l'ho fatta Vero Non ce l'ho fatta Vaffanculo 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 Tonfa elettrico Figo Ho trovato un'arma Regà Questo coso lo posso prendere Che cazzo ne sapevo Che potevo prendere sto coso Cos'è Adesso faccio tipo Skywalker Con la spada laser Il problema è che è sceso Alien Quindi che cazzo me ne faccio Di sto coso Se ora mi ammazza Cosa me ne faccio Una sega Una sega Niente Io sto andando avanti ragazzi Ma sto andando avanti a caso Cioè Finché non me lo trovo davanti Non sono contento Alien Dico Ecco come non detto Lasciamolo da solo Perché lui è brutto Quindi non deve avere compagnia Ragazzi c'è una tessera qua dentro Devo trovare la tessera Però mi fai un favore Chiudi le porte Quando entri Perché già c'è un tizio che gira Non vorrei mai che Molotov Guarda lì Posso creare una molotov No seriamente 2505 Perfetto Trovato le password a caso 2505 Ok Ormai sono diventato un hacker Basta Posso acchiarare quasi Un anonymous proprio Il problema è che Cazzo Cazzo lo dico io Esploso tutto Meraviglioso Come se non bastasse proprio C'ho il presentimento Che sto rumore Attira Alien ragazzi Però Salve Ma ciao Bellissimo Bello che prima non era così Ragazzi Lo sapevo Lo sapevo No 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 Non c'è del fuoco Senti vai a spegnere il fuoco Fammi un favore Le ammazzate in faccia Non è morto Non è morto Sei brutto Vaffanculo Sto sentendo dei passi bruttissimi Però Cazzo Ma basta No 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 Non ci arrivi Però me Ormai sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Sì Buonasera Ma ciao bellissi Ammazzami Non mi avvi Ma è deficiente Era dietro di me Sono entrato nell'armadio E poi Ah dove è andato È sparito Boh Ok Va bene Io sono entrato semplicemente In un armadio Mentre lui era qui Come cazzo ha fatto A non vedermi Michele ho sentito Un rumore Orribile No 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 Cos'è Quel pallino lì Che vedo Già vedo un pallino brutto Che cazzo è questo Ciao Ciao Salve Senti Oh Mi hai visto Buongiorno Ma sto figlio di puttana Come cazzo ti permetti Ma questo mi ha sparato in fa Ma sei stupido Fermo Fermo Boom Pezzo di merda Non l'ho preso Adesso l'ho preso Mamma mia Ma gli schiaffi Effettivamente Non ho pensato Che avrei potuto Attirare alien Ok Ok Non mi ha visto Non mi ha visto davvero Non mi ha visto Regà Non ci credo Ragazzi però Non è possibile Che io Dovunque vado Porca troia Chi è quella Ma avete organizzato Un cazzo di party Porca troia Non mi hanno visto Cazzo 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 No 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 Regà Regà Che cazzo Cazzo Godo La soddisfazione Regà La soddisfazione Dove va Ne ha massacrato Uno di brutto E poi se ne andava Mio dio Ma ciao Che bello Adesso chi è che ride Lo gli do stranzo Regà No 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 Non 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 Ha visto Non Ha visto Regà Non Ha visto Che culo Che culo Dimmi che se ne va Ti supplico Ah posso mettermi qua sotto Però mi sa che Buttare giù i bidoni In questo momento Non è proprio il massimo Non avete idea Cazzo Non mi ha visto Madonna Regà No Non ti girare Ti prego Buongiorno Buongiorno Quanto me lo pupi Dove sia Ragazzi dove siamo Chiestoti Ma perché c'è tutta gente bella oggi Non Non sto capendo Comunque Cos'è Usa Sì Sì Dio mio Sì Ce lo fa Non ci posso credere Non stai messo proprio bene In questo momento Giorno Stronza di merda Non è morta Non è morta Io c'ho una mira Che è pari a quella di mia nonna In faccia Di schiaffi In faccia Lurido Lurida Puttana Che non Dove sei Dove sei Dove Madonna regà Gli schiaffi Che li tiro a sto tizio Se si gira Se si gira Mio dio Bravo Stare tranquillo Perché Di qua Dove andare di qua Che non lo so Medical reception Perfetto L'ho trovata regà Mio dio C'è qualcuno Perché potrei Leggermente Incazzarmi Perfetto Di qua Devo entrare qua dentro Cosa devo fare Sì procedura D'evacuazione Un paio di cazzi Adesso mi è ubriaco E faccio prima Giorno Aspetta eh Cazzo Cosa Ma no Ma non ci crederò mai Buongiorno Figlio di puttana Ecco Devi morire Dieci volte così Fino a domani Ragazzi Ce la sto facendo Non ci posso credere Ce la sto facendo Sì Sì Dio mio E qua Devo solo arrivare A quella fottuta Porta in fondo Madonna Il primo che si gira male Lo prendo a scherzo Dove cazzo siamo Ascolta zio Mio dio Madonna Tu hai bevuto più di tutti Adesso Adesso che ci siamo Ragazzi Cosa faccio C'è un androide Ragazzi C'è un androide Bruttissimo Ecco E infatti L'ho anche liberato Porca puttana Tra tutti i tizi Che dovevo liberare Proprio lui No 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 Mi stanno sul culo Quei cosi Raga Ascolta zio Io Io ti ho liberato Quindi tu appartieni Tu appartieni a me Ok Mi fai girare i coglioni Le ammazzate sul muso C'è un tizio Ma ragazzi No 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 Mi ha visto Non mi ha visto Forse Non lo so Se per caso Un robot vede alien Cioè alien Li fa il culo No perché vorrei capirla Sta cosa Dove va Qua deve Deve arrivarmi in faccia Proprio Non è contento Se no Ci siamo Questa fottuta Procedura D'evacuazione Ok Ce la dovrei fare Finché quel tizio Non arriva a rompermi I coglioni In teoria Ok No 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 Veloce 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 Salve Ascolti Ascolti No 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 Non mi ha preso Non mi ha preso Che botta di culo Che botta di culo Ragazzi Ragazzi Se per caso Alien mi sente Adesso sono Nella merda Ma quella più totale Proprio Eh Una sega Sento rumori brutti Però Ma sono amici Sti figli di puttana Cioè Ma scusate un attimo Zio Ma se io giro Per la navicella Non va bene Se gira Alien Sì però Ma che problemi mentali c'hai Credo se ne sia Credo eh Non so dov'è però Devo muovere il culetto Abbastanza velocemente Questo gioco è la cosa più impossibile Che io abbia mai No Non dimmi che No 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 Che culo Ho trovato Madonna che nascondiglio All'ultimo All'ultimo secondo Proprio E quella la porta Ce la posso fare Gesù Regà Non ci voglio credere Sì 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 Ci ho fatta Ci ho fatta La puttana La puttana No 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 Mi incazzo però E che due cose Ci ho messo due ore Ti prego Ti prego Che cazzo è successo? È morta A caso No scherzo Sono morto anch'io Non sono morto D'accordo ragazzi Direi che posso concludere qui l'episodio Perché non ce la posso più fare È stato tragico Comunque ragazzi Se il video vi è piaciuto Mi ha scritto lasciate un commento Mi piace Anche la pagina di facebook Come nei video Trovate nella descrizione Se non siete avrestiti Iscrivetevi Non ci rivediamo Minchia che ditata nell'occhio E noi ci rivediamo In un prossimo video Bella ragazzi